You enjoying your apple picking? Yes. Oh. Yan si Mama. Ayun. Kunyari, hawak ka dun sa apple. Ayun, ito. Ito. Yan. Halin na yan, yan. Oh. Here I am. I'm picking apple. Oh, wag na, tama na. Kainin mo na lang yan. Wag mo na ilagay yan. Kasi Hindi ko makain, no? malambot lang. Malambot, oh. Kasi na yung pinag-anuhan mo. Kinainan mo. Oh, malambot yan eh. Bawal nga daw kumain dito. Hindi ah. Pupuno na kagad ano. Kaya pipiliin mo lang. Hi mami. Apple picking sila daddy. Hi. Hi daddy. Grabe siya kung kumakain. Oh, ito si daddy oh, nag-apple picking oh. Wow. Doon tayo daddy oh. Marami doon. Magaganda yung view doon. Magpa-picture tayo doon ng ano. Mamaliliit ang nauna kong Grupo. nakuha. Oo, pipiliin nyo lang talaga. Ayun oh, dami oh. O picture mami. Ito, picture lang kita. 1, 2, 3. Yan. Next year, makasama na natin si Sandro.